sebagai pantun, hanya untuk menghidupkan suasana dan sebagai budaya kita yang sudah lama ditinggalkan oleh para orang tua kita. Barangkali ini sepatah kata dari kami, maka kepada pihak linto baru dan pihak dara baru yang wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Kareuna saleuem Nabi kheun sunat. Jaroe tamumat syarat mulia. Mulia jamé ranup rampuan, mulia rakan maméh suara. Betul. Ranup nèk ôn tahu hagim. Ranup kamoe bri lé tuba rasa. Ya. Di langét bintang, di bumoe padi. Buleuen ateueh glé meulilé asa. Saboh rombongan kamoe ka sampai. Betul. Ya, peutroh janji linto tajak ba. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saleuem bak Teungku leupah mulia. Saleuem bak Teungku ka lheueh lôn sambot. Han lôn bri rot dua tika. Kru seumangat rahmat meukato. Seunang that kamoe linto ka teuka. Tapi rombongan bék meukarat-karat ilée, neupiôh siat sinan di luwa. Takoh bak jok tapeugét keulham, takoh kurang teumpat meunanoe. Nyan linto nyang neuba cit ka teuntée ureuëng Islam. Peue ka troh geupaham bak huköm manoe? Nyoe gohlom jeuet leupah that sayang, payah neupulang dilée neujak peurunoe. Di langét le bintang meutabur. Galak that-that óh malam jula. Ya. Linto kamoe ba han peue ragu, cit aneuk teungku jodoh nama. Alhamdulillah. Geujabeuet kitab keudeh u Thailand. Jabeuet Quran di Samalanga. Ya. Rencana donya di haji. Ya. Tapi óh teliti ka hana roh. Oh, ma, sayang that payah. Di masjid banyak di jamaah tetap. Betul. Meunyoe khutbah Jumat juga biasa. Oh. Sigoe-goe na di gedong ilmu. Gét that tajwid maméh that. Alhamdulillah. Leupah that sayang takalon padé, jipot angén lé reubah meutimpa. Pakri han lôn tanyong bacut lôn sudi, seubab dara barô nyoe aneuk seumata wayang. Seubab dara barô nyoe ban lheueh sikula. Geucok S1 sideh di Arab. Jinoe ka pakat keu neucok lom S2. Kru seumangat jamé barô trok. Meu'ah Teungku beuh beuraya-raya. Neupiôh siat dang-dang teuroh. Bah dang le geuboh idang meubanja. Na sipeue teuk nyang peureulée lôn tanyong. Peu kheueh linto nyoe ka na keureuja? Nyoe gohlom na keureuja, pakriban tapeukawen? Pat jicok péng untuk beulanja? Pat jicok péng untuk bloe moto? Ngon peue geupuwoe dara barô keudeh bak meutuwa? Pane mungken teuma geupeuék moto LR tu? Di gohlom ka habéh diék Kijang Innova. Meunyoe ka na keureuja jeuet tahemat-hemat, dang-dang tabloe moto jeuet tabloe Honda. Memang tabloe Honda bacut meularat. Meunyoe dibapo jilbab, laju dipeugém lé aneuk muda. Ôn tapak kabong, lam jurông ôn tapak gudang. Reuncana bak phon ka lheueh teusampaikan. Inoe disambung lé. Oke. Kru seumangat hai bandum rakan. Ateueh ulée lôn suara gata. Meunyoe masalah linto cit hana peue susah. Ya. Sebab ureueng chik nyan na buka. Ya, betul. Bèk dilèe lagèe keudroe ka aneuk ureueng tuha. Ya. Laén bak nyan dum nyan. Nyang peureulèe. Memang linto nyan ka lulus. Ya. Tapi ka geutham lé ayah nyang leubeh keureuja. Meunyoe keumoto, tinggai pidong-dong tinggai dong. Watèe peureulèe tinggai geupiléh. Betul. Nanti ronda kali bagi saboh-saboh. Lé gobnyan ka geupeudong, geutuka ngon miyueb nyan. Oh, miyueb betul. Cuma jinoe ka geupeugèt rumoh saboh. Nyan jih geupeugah sambil istirahat malam. Ya. Nyang penting saboh lagèe nyan. Beureujang na tutoe. Insya Allah. Leupah that sayang kayèe lam uteuen. Habéh patah deun, oh, ka dia teuka. Sayang that linto rindu that keu di dalam. Bèk lé lam uteuen di luwa. Ya. Sebab dara barô di api laju. Mulai bunoe. Ya. Leupah that sayang takalon limeng. Sirot lé kaméng teungoh uroka. Pakri hana peuteun bacut teuk lôn tanyong. Buya grueng teudong-dong, buya tamong meuteumé jeumba. Sebab dara barô nyoe aneuk simata wayang. Leupah geusayang lé ayah ngon bunda. Peue-peue nyang jilakèe laju geupeugöt. Meunyoe jih sakét, trok 30 droe nyang jaga. Kru seumangat rahmat Tuhan bri. Seunang that até ka troh bak binta. Meunyoe beutôi lagèe nyang neurawi, neutamong laju dalam teungku linto. Nyoe pat dara barô cit ka geupreh gata. Ka lheueh peusiab bantai ngon ka gasoe ngon peulaminan.